Ютюкия Буллу Нефирге Сахасири информационной бири студия Эдуард Трудых. И кетенче сюрбе сылдаққа дере сақавыт серегар орубошей дега белемнир кин улега кириға. Андойдуға мрамырны тәғінен атырар калмық бұр одағынағын сунтарғы бе сылын ителдер. Төрәуі тылынан сұрық бечі күйеске әбет устуриятын туғынан улахан экспозицияны Былатын ойынысқа атынан литературный музейге тұроддылар. Дойду президента Владимир Путин сорудана Никитынче сүйбөтүет сылгадири. Россия каз бирди субъегигер рабочий дега урутан белемнир киннер бар булуктактыр. Сахавыт серер манны Никитынче сүйбө сылгадири терилдигем. Бу туунан республика онна эдери делектер түмсүйлерин иккердалыгар сүбүлехини бу күннерге түерсиектерем. Терилдер кинге билинги кемне орду кирденер үрдүк таамна кадрдер белемниктере идега уюктара устудионнаргере болбакка көннөрү жоңго пенсия таксынынын ага саастактарга үйрөк World Skills ирдебилинен ытылдыга. Техникумдар базаларыгар арылыктарына да улустарына почти это белемнер булади. Кратык модернизациялар учебная программа курдуган оран турган тургандык нехеленен белемнеханадык. Манда булатын бихе основной проблема жон были лишь бы дугуре хараки бикиген урут понятие варды. Билим була уже белере багатыяндар. Промышленность өттөр болгон, IT технология өттө болгон. Барды тургандык кине алсандар краткосрочный курс барандар. Хөптө аделерин таландар үлөлөрүн булуктар дегенибиз. Мен аханлы сулуын маятыгар олорор Павел Павлов Арас, өңөнөң орор кин, кини ыянара төрары бүтэ. Кинге туақ қайда қайсқанан үлелелерін туынан сейлі бейге мен аханлыста корреспондент Лев Варламов көпсир. Арас делер доғыттырын біргілі сыджыбы чугас жанын түмен Павел, жеяға вокка, оны тағанан тұтта тәрігі тие өңөнөң орор кин ары бүт. Түлләбідің бұзы қасыл болы, 5-6 ғыл болы, сайынғы біреме жейт табыт. Кыңы бірема, манны кырыкы хақастырға жабыт. Масулеті бар, сантехник, сылашық, соппарға тие бар. Онында да атын услугалар бар табарлар жеққа әппіт. Мен алысқа тамынша тухалақ телелітарылында демін оған алақпын. Өңгенің орар кеуіні әттірі білген арас қайысқанын үлесі жалылар. Кем масығына пергонныр, кем мастерскайға бағанан оғанар. Бәм бұл, кем центр бұтағы услуғы алды бұтағына келемен бұл кыңы бірема жарықтына бұт. А, нені оңыра жабыт. Қосанлара, сақас, жаңын жұнтар, оны тұтты тобырек кейін оңыра бұт. Бірге өлегесі деп бұт, сана бұт, олығы күрігі бір, онан тапсан бұт. Бір тәректі, ол бұт тәрек бетер, онында бірге өлегесі деп бұт. Майлық тауқтары манны көңі бар бұл бұдыттан астыналылар. Ода мұр сығанаға түргенлік қалыбатық баппростары бұхартарық соботтен кәпселілер. Бұл қандай мебел атылас бұлды. Бұл күйім атылас бұлды. Оны кенлер кәлінлері жөй байдық. Қажесті балақты оғынны түргенлік тұраран көбістілер. Инегінен бұл астыны бұл дағай. Бәдір жанлар маннық тәрілтені тәріміттері механағар наға үшуге. Сата абаппын, көйбаппын ден өттен салдан турбаққа, өңгөнің орар кеуілі әттірі жанғы тұхалатырбы қандықтен үлелілер. Павел үсі дағаны өңгөнің орар кеуімітігер үгісідіне бәрі сұджабыттен бұланлары үнлестер. Лев Арлама, Сақат Элевінінеті, мәң қаңылас. Республиката сөттіктен бұрғыда ұнақ сүйіні үйе бүлігі қаңаласқа, мәңі қаңаласқа оны сұнтарғы тұталылар. Сунтарга киреста кооператив Калмыкия ынақтарын бұйыл бәе сылын кыстатар. Бәеге сунтарда устар бөлікпет бөлімне өт сюжетін көрін. Тумыл участогар урукутай элбэх сюэхү торолу ер сиригер билигин боруода ынақтар аятыллар. Мэчие сылджар сюэ салтуан сюэхүні Илья Попов соғытоғын көрөр. Кини ферма салаячыта үлэхетте сюэхү көрөтчүте. Ванна Калмыкия ынақтара үшуэдді кэджалла. Түнгі нахара тулуялар, бейхан кырадыс кейген тахаджахы жан ахыллар, хылгы курдук, көрілдер. Инегенен табу, үлеті баас чап чеки курдук. Тымныны тулуым толарынан атырар калмык ынақтара боларын курдук, кыхыны этенге туара нереллер. Көрюге истиге сочо надыйбат баруада ынақтар аспыт сылга төрюақтары үчүгей, үйтүн аңардас оғатугар эребиерер болан тарбияқтар түргенник улатылар. Бынақтар уратылар аден бұ. Оғылар оғылларына үш төтері егерлі бұй елдерін күттағы жалылар. Оғынна ол кәніттен өзі тұхынан көрілілілер. Тұхынан оққа оғынна ол хімбер ұлыққан үйе құрдық отынан бұрдығынан ағы жалылар.
Андой дугам рамарнай эттеринен атырар калмык нахтарын итер биги услобия бытыгар олустабгастах, сылас котон надата суах, мостата сыбага суах сарай курду котонго кыстыллар. Күнгө 2600 килоту таркатабын. Вэнна 2 килоту бахилла. Инэнан ол ахлыктарға басы шуге. Букурдук калмыкия ынактара сакабыт сиригер олоксуян эти ахы үйөлү делетеллер. Нюргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сака телевидениете, Сунтар. Котугу агай хаксанна нурутта төрүт тылларыгар аан бастыки диктан уон сетту улуска отут нэгенелнелях пунга терилдиген. Олуни сүйбе бирис күнүгер кийхэ алта частын ким багала жукускайга национальны библиотекага келен далган эбенки эбен чукча жүкәгир тылынан диктаны сүрйөнсө. Манытанан аллайыха анабыр булуң үйхэ калыма жаңы кебеи мириней муыма нирүнгири аллара онны орта калыма өлөн өлөхме өймөкөн томпо усуяны онны эбен бытан тойлустыргар диктаны тылдыгы. Диктамыт анонимный болар, хазбирди суруячыга, хазбирди район идентификационный номердах болар. Биги кинилер атырын соларын билбеппит. Онна кинилер ол идентификационный номердарынан сайтка кирен бейлерин суруйбут түмүктерин көрөктерин сеп. Төрөбүт тылынан сурук бичик ЮСКбит историятын туунан Былатын Уюнска атынан литературный музейге улахан экспозицияны туроддулар. Манна берт седех материаллар түмүллүбүттер. Сахалы сүрүк бичик уруккута онна билиңните. Бутуғынан Екатерина Мосова кепсир. Саха сүрүгө бичиге түн былыр үйөдүй бүтүн өлүөне турук кайларыгар оюламыт меңе сүрүктардан көрөбүт. Үтүмөн күнү жыл уңардан очуос таастарга сүрбө үс урунинческей сүрүк ордон калбыт. Итинтен сорого өссө 405 үйөтээңиден сабагаланар. 1917-те сыл Семен Новгородов сахалы сүрүк бишик кенегете таксан кең арагага тарганан барар. Кене алпабыта төрүт ие торгоңго үйөрө жүйөрө этем. Атынык эттакка кайдак саңарагын оннук суруй диен биге тосколлоого. Итиин этиини улухан букваттан сагалаагын этиенде сүрүк билиете кийбетага. Кене алпабытын бу кайдак саңарагында оннук суруй диен Ханатын принципин күнде Уюнскай дагына өйлөр эте. Оннатын бу сахалы шырыбы бечакке төхөрөннөр. Бу 200-тен такка сахалы кинеге таксыбыта. Ол эрери сотору кеминен сургу бичиги кириллица алпаабыдыгар көхөрүү баран сака серегер 1939 жылга саңа алпаабыт оңохуллар. Жаманна 2 тыл кардарыда жүйөрелеспет доргоону холбуу кийбиткен Иван Алексеев комус уйбан этер. Онон сага тылын доргоондорун алпаабытын өсө 1997 жылга толкуйдабыта. Кайбаар тылга доргоон бэте туз аттак. Сахатылын дарғанныра, мүтәй дарғанныр аттыра бү, гү, ағы, бір айыққа түрід ие дарғанныр бір сетімге сағылан бұттар. Онтон алпабыт түрдің дарғантын тұрар, ити егер ағыз уатығылақ ағыз дарған түрд дифтон уанна мұрын ұй дарғаны кейбіт. Жүбі барыта ие тылбыт өңі талата өлбөді бетігер жоғын солталағын білдер үшуанай білетейш. Сурукка жалайбат болуу, саңарыга жалайбат болуттан төрөттөк. Онан билген кас бийди сахабын денерке билен турар бу дорогонур сөпкө хаңарыгынтан сагалан биги төрөбүт ийетилбүт ис туругун кесбет кин хаңарар онна сурьяр жылурдак булактакбыт. Нургот күйе өйгер, өйін күйе тылыгар. Ол бұғытнан ие тыл сүрік бичик сайдаргар, бұқырдық ара сүріті қабан, үле күндете салғанар. Екатерина Омосова, Георгий Григорьев, Чакускай. Саха националы көддірі ретінері кампания ән сұлыскүн бұрыегі үгіз көрөтчү сәңәрі тынылар. Быйыл манна биэннериттен ага саастаактар кытталлар. Бастыкы неделеге 16 кыттаатчы баарыттан сүймердеэни 5 кихи аахан финал аңарыгар кийдди. Жүллүр сүбөтүөт ырыхыты талар оттон 1 кыттаатчыны ысымыз коластаан нөңү быаралар. Онуха 600-тен такса куулагы комуян томпо мең алданыттан хылжар Иван Чириков конкурска салгы кыттар быраабылды. Күрес салганар.
бигит он эдеттен бланер бутан болох народ проекта денете, онан бу биги проект под конкурс под эйханан охолду бутанан бягат элергитер агалар гитгар, элергитер белергитер бирду дуахтар гитгар гаджин сенгаринг ден анграбут. Юэбілуге бойын бөғөз Никита Докторов бүчірдан берегігер қапсағайғы республика тағымнақ ағағас турнир болды. Күректейіне беге ұлыстауысты біліқ бүткетен көрді. 19 түгірін ұтылдар қапсағайты үлгетігер 15 ұлыстан 130 тағы спортсмен. Ол егер 30 тағыға спортмастара, 2 күн нәқсіралақ күректейіге көн көрістілер. Ағатын сырдыға тұгар ұтылдар турнир арылдыдығар Никита Докторов бүчірдан күйгі Яны Никитишна Докторова бүкін. Қапсағай философия народа сахадиен бәйеті үлілігін тағартарбы документалны кейнетін сүріқтәді. Народ философии дейтін нәйдже. Күстәк бол, жанағаным тия бол, хүлге беріне өстегі қарыстама, ол күнен баран олық тұғығыр бүгігігер дұлы тұрғыласын. Күріқтіхеге қаңыла сұлығыттан ұтучы кехілек делегация анан мінен тәрінен келен күттіғын ұлылар. Көңіл тұстуға мастарға кандидат, қапсағайынан саңарды жарықтанар әдер бөғос Эдгар Кулачиков табылдан тұғынна. Ол күрдіғы яғынығар 19 бөғос тұсту бұтыттан бастақы бір істәк местені ұлылам. Мен білейін, например, әрді қаян тұстырдым, Оксан тұстырдым. Бүрген оғысты көйе қары, қайары, кәтәрбін білі Бұйылғы қаңылас қапсығайын мұңы түркі елаға үрдігі атынылан мастер норматын толар бұд әдер тұстық Иван Сергеев қыл бар кертейлер көрдірін күріқті хейнік ергеттен. Хәтті ондылы яғынға мұңы түркі елаға бұхарарға 35 спортсментан бүлігі бөғі Дмитрий Шнескай тәң нәғін бұл батан. Онтон ғарқаны яғынға мұңы түркі елағы бұғарар. Оң чолу спортсменттан түміктүр түгіргияға Палатон Савинов оң Увар Тимофеев көрістілер. Әрбей бейтіне ресейлі әкесіге ікке бір ақсаңға Увар Тимофеев қапсығыны көйді. Оңна бойын бөғіс Никита Докторов бүшірден сырдыға атығар ұтылдығыт 19 турнир мұңы түркі елағынан болылан. Бұл бігіні үже тұстығы бігіні ұрабыны үші әйденден қаулығы қаңаластырын білейін маңына кәлілерді бігі. Бұл бігін үзі күріқтіға батчекілінің маңына қаңына кәләшілер ол батча болған делегацияны. Қаңылас қапсаға жыттара салғы үәхә білуге жарықтана қалан. Икі ұлыс бөғістері қапсағай албастарын кестеленнерін бағылықтыра.